Комсомольски районӗнчи пӗрремӗш шкул вӗрентекенне судпа айӑпланӑ. Ӑна вӗренекенсенчен ытлашши ҫирӗп ыйтнӑшӑн, педагогика нормисене пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗшӗн явап тыттарӗҫ. Елчӗк район сучӗн приговорӗпе Комсомольскири пӗрремӗш шкулӑн пуҫламӑш классене вӗрентекенне, 28-ти учительницӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 117-мӗш тата 106-мӗш статйисемпе килӗшӳллӗн ачасене ӳт-пӳ тата психика тӗлӗшӗнчен сиен кӳнӗшӗн судпа айӑпланӑ. Ӑна условнӑй майпа 3 ҫул ирӗксӗр хӑварма, 50 пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех вӑл 2 ҫул педагогра ӗҫлеймӗ. Патӑрьелӗнчи районсен хушшинчи следстви уйрӑмӗ ҫакна тӗпчесе палӑртнӑ. 2013 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫулхи ҫу уйӑхӗччен вӑл ҫӳлерех асӑннӑ шкулта уроксем вӑхӑтӗнче ачасене ӳт-пӳ тата психика тӗлӗшӗнчен сиен кӳнӗ. Сиен кӳнисем пӗр класрах вӗреннӗ. Тӗслӗхрен, учитель пӗр ачан ҫӑварне пӗтӗм класс умӗнче скотчпа ҫыпӑҫтарнӑ, икӗ хӗрачана ҫӳҫӗнчен туртнӑ, пилӗк ачан ҫамки ҫине хӗрлӗ ручкӑпа икӗ паллӑ ӳкернӗ. Вӗсем киле панӑ ӗҫе пурнӑҫламан-мӗн. Пӗррехинче тата ачасем иккӗмӗш класра вӗреннӗ чухне вӗсене урок тӑршшӗпех ура ҫинче тӑратса ҫыртарнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл 2013 ҫулхи раштавран пуҫласа 2004 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен киле панӑ ӗҫсене пурнӑҫламаншӑн ҫичӗ вӗренекене алӑпа, линейкӑпа ҫапнӑ, пӗрне вара пиҫиххипе виҫӗ хут ҫатлаттарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе пуҫласанах ачасене хӳтӗлес тӗллевпе вӗрентекене вӑхӑтлӑха ӗҫрен хӑтарнӑ. Следстви пынӑ вӑхӑтра республикӑн вӗренӳ управленийӗн органӗсемпе Комсомольски район администрацине ҫак преступление тума ирӗк панӑ лару-тӑрӑва сӳтсе явнӑ. Ҫапла вара кӑра педагогшӑн шкул директорне ӗҫрен кӑларса янӑ, унӑн пуҫламӑш классемпе ӗҫлекен ҫумне выговор парса явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.